Om Swastiastu. Inggih sané mangkin titiang jagi ngwacén puisi sané mamurda Jepun olih Gaga Astika Sepulu. Jepun. Mik ngalub tan kakaonang. Suci lan santi tanpa pegatan. Sayup-sayup kampehang angin. Satmaka pangawi santi guminé. Kukuh sakadi Sang Hyang Bayu, nglayud-layud ring ambara, masunarin tan kapademan. Satmaka suryaning jagat Baliné. Inggih asapunika manten puisi titiang, tiang sinembin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih, titiang I Déwa Gedé Agung Satria Negara, nomor absen 7, jagi ngwacén puisi sané mamurda Bulan Purnama. Bunter galang di langité peteng. Sakadi damar sané nyinarin jagat. Sakadi atin langité di kalané wengi. Sakadi galang sané nimpalin tiang. Gagah wanén galang di langité. Jakti saktia i bintang nimpalin. Rasa galang di langité peteng, krana galang terangné i bulan purnama. Inggih, asapunika puisi sané kabaktiang titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Niki tiang jagi ngwacén puisi sané mamurda Surya olih Gana Satria 14. Surya. Suryané masunar rikala semeng, nyunaring Sang Ibu Pertiwi. Icéning kauripan ring pertiwi, agung pisan sunar sang suryané. Surya. Rikala masuryak galang ring ambara, sunarné ngenénin urip titiang, ngaénang kauripan titiang santi. Surya. Rikala ambarané katutupin ambu, lan sunar sang suryané makiri padem, sunarné tetep agung kacingak. Inggih sakadi mangkin puisi sané kabaktiang titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, sané mangkin titiang jagi ngwacén puisi Bali Anyar sané mamurda Pertiwi olih Anak Agung Sri Amrita Sri Ratna Namber Kalih. Pertiwi, dija iraga meneng? Sira sané ngicénin iraga kauripan? Nénten tios inggih Ibu Pertiwi. Galang kangin suryané, kedis-kedis saling sautin, saling matinggah ring punyan kayuné. Entik-entikan miwah beburonan sinamian idup ring Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi, Déwi kauripan lan kasejahteraan. Iraga sinamian patut bakti ring Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi, Ibu Pertiwi, sané tresnan titiang. Inggih, asapunika puisi Bali Anyar sané kabaktiang titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang jagi ngabaktiang puisi sané mamurda Chandra. Wastan titiang I Komali Pranata 12. Chandra. Chandra sané nyunarin wengi. Ritatkala suryané sampun engseb, wengin guminé sané suung gati kasunarin olih ajegné Chandra. Wantah Chandra sané nyarengin wengi, di ajeg anginé deret pisan. Ritatkala guminé sampun makolem, Chandrané satia nimpalin. Inggih asapunika puisi sané kabaktiang titiang, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Titiang mangkin jagi ngwacén puisi sané mamurda Purnama Sasih Kapat olih Mahendrayanti 4. Purnama Sasih Kapat. Sang Surya jagi daksinayana, Candra Sewana kapuja. Batara Parameswara mayoga, kasambut suka ring swarga. Dedaunan sami runtuh, sané marupa kembang jagi tumbuh. Sané nganyudang manah panugrahan Hyang Pertiwi. Kembang-kembang masurya asri wangi. Wewangian nyusup ring ambara, ngelingang kayun iraga mabuat suci né utama. Inggih, asapunika puisi sané prasida kawacén titiang, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang Putu Agus Surya Saputra, nomor 16, jagi ngabaktayang puisi sané mamurda Pasih. Pasih, linggah tan mawates. Yéh sané mawarna pelung, ombak gedé makebyur ngantem karang. Angin pakasirsir, ngampehin punyan nyuh sané gedé. Ritatkala Sang Surya sampun nyilem, barak ngaprak warnan langité. Para bendéga jagi siaga ngalih bé ka tengah pasihné, nganggén jukung sané ampehna tekén Sang Bayu. Ritatkala sampun wengi, wantah gebyuran ombak sané kapireng, wantah bulan sané kacingak, lan wantah santi sané karasayang. Inggih, asapunika puisi sané kabaktayang titiang, titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Tiang jagi ngabaktiang puisi sané mamurda Gumi Linggah antuk Manik 25. Gumi Linggah. Tiang nyingakin gumi sané linggah. Linggah sané nénten wénten watesnyané. Nénten wénten dina tanpa nyingakin. Nénten wénten dina tanpa mirengin. Nénten wénten dina tanpa mapikayun. Amongkén linggah gumi puniki. Tiang sampun polih mapikayun. Mapikayun mamargi ngida ring gumi. Tiang uning niki ten mrasidayang. Yadiastun punapi pracaya, rikala tulis jidaté mawicara inggih. Inggih asapunika puisi sané kabaktiang tiang, tiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Tiang I Gusti Ayu Imas Pratiani Wisya, nomor 8, jagi ngabaktayang puisi sané majudul Bunga Pucung. Nglayak-layak ampehang semilir angin. Sakadi bunga pucuk mawarna barak ngendih, sané maciri jengah semeton Gianyar. Bunga pucuk ngik ngalung asri tur ngulangunin ati, macihna bakti ring Hyang Widi. Bunga pucuk kadadosin antuk maskot jagat Gianyar, sané suci, sakti, tur mawibawa. Inggih asapunika puisi titiang, titiang puput antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang driki jagi ngabaktayang puisi sané mamurda Surya olih Dayu Sintia, 18. Tiang driki ngrasayang manah tiangé sané patut tekén ipun. Sinar suryané sané ageng, sesai nyinarin guminé sané linggah, sané ten taén ical, sané ten taén mamargi. Asiki kruna sané madué arti linggah. Asiki sinar sané nyinarin gumi linggah. Yadiastun ipun asri, sesai nyingakin tiang, sesai satia nyinarin tiang. Surya sané joh ring duur, marupa alit saking gumi, nanging sinar sané ageng polih nyinarin jagaté sami. Inggih, nika puisi sané baktiang tiang, tiang puput antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Tiang mawasta Ni Putu Liana Brajiantari Putri, nomor absen 33, sané mangkin tiang jagi maktayang puisi Bali sané mamurda Ambu Putih. Ambu putih, sakadi pamargi para dedari, pinaka kanti sané sejati, antuk genah lan manah suci. Sunia suci, nyinarin matan ai. Ambu lemah sakadi masolah, wengi pinaka santi. Ampeh kaampehang, layang mangulayang ring jagat pertiwi. Asapunika manten puisi Bali sané kabaktayang titiang. Yén wénten iwang, tiang nunas pangampura. Tiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Inggih, rahina mangkin titiang jagi maktayang puisi Bali anyar sané mamurda Hujan olih Dwira 29. Hujan, yéh sané labuh ring langité, sané kaciptayang olih Sang Hyang Widiné, sané ngranayang manusa, beburon, lan woh-wohané idup. Sakadi pica sané madué arti, sané wénten ring jagaté puniki. Hujan inggih punika wara nugraha ring Hyang Widi. Nanging hujan bisa ngranayang blabar, sané polih ngrusak jagaté puniki. Ngiring bareng-bareng nyaga wewidangan iragané puniki. Inggih, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Om Swastiastu. Titiang Ari Cahyani 24, jagi ngwacén puisi Bali anyar sané mamurda Sekar. Sekar, olih Ari Cahyani 24. Sekar, kembang sané kaarepin, becik sané kapinehin, mingalub kaberin angin. Sayan layu olih daun, kaiterin olih i kumbang, sané lakar ngilangin kemanisan i sekar. Kumbang sané bagia, sekar sané sengsara. Layu tan kaarepin, nanging tan prasida kaengkebin. Dauh sampun maganti, tan prasida madingan mawali. Asapunika puisi Bali anyar titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin titiang jagi maktayang puisi sané mamurda Bali. Ratih, olih Ratih 05. Bali. Bali, swarga jagadhita. Kasumbung antuk Hindu Dharma. Pura-pura payogan ngatur buana. Gunung, bukit, danu, pasih, angkihan kabéh. Ajak Baliné, swarga duta. Rejang renteng, baris gedé nglenté. Tetabuhan nyrebang sregep, tapakan Ratu Gedé anggup ka jagat. Seni budaya kaloktah dura negara. Penjor, dangsil, kraras, cihnan jagat. Barong, tapakan, Ratu Sakti, angob ulem. Ajeg Baline, ajeg jagat suarga. Ainggih, asapunika puisin titiange, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Ainggih titiang jagi maktayang puisi Bali Anyar sane mamurda Bunga Jepun olih Diah Erna, 32. Bunga jepun, mawarna kuning lan putih. Kelopaknyane wenten lelima. Miik ngalup makaciri bajang Bali. Masumpeng ring karna, mangga ring rambut, nyihnayang bajang Bali sane jegeg tur luih. Asapunika puisi sane aturang titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Ainggih tiang wacén puisi sane mamurda Pasih olih Triska, 37. Di pasisi pasihe, marsirsir angina, ngampehin punyannya. Katimpalin ombak, ngantemin karang. Deburan ombak, nemenin manah. Di pasisi pasihe, nepukin Sang Surya makolaman. Sane sinarne nglangunin manah, nyilangin manah sane sebet. Asapunika puisi sane katurang titiang, titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Sane mangkin titiang jagi ngwacén puisi sane mamurda Chandra, olih Dayu Martiana, 19. Chandra, serahina kasunarin antuk Sang Surya. Masunar galang nyinahang liang. Putih kedas nyinahang tresna, nresnain peteng nyayangin sanja. Nyantenang raga, nguningayang jagat, nenten ja kasangsiang, ipun sang bulan masunar galang. Satia, irika ipun satia, nyingakin titiang, nyarengin sami ngaturang bakti. Ainggih asapunika manten puisi titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Sane mangkin titiang jagi maktayang puisi basa Bali sane mamurda Benyah olih Ketut Dwipayanti, nomor 22. Benyah, gumine sampun benyah. Entik-entikan sayan telah, tanahe embit ngibenin umah. Toyane nyangsan telah. Ida Betara sampun murka teken parisolah i manusa. Sane lali Tri Hita Karana, nenten rungu apa-apa. Ngiring setata astuti bakti ring Ida Sang Hyang Widi. Mangda kaicen pamargi, dumugi jagate sutrepti. Tangkahe marasa ngahngah, kenehe jengah. Becikin parisolah nuju idup sane melah. Inggih asapunika puisi sane baktayang titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Inggih sane mangkin titiang jagi maktayang puisi Bali Anyar sane mamurda Toya olih April 21. Toya. Gemircik suaran toyane. Sami makacakan genah toyane. Wenten ring jaba lan jeroan. Toya. Setata keweh dados toya. Yan makeh dados bencana. Yan kirangan taler ngranayang bencana. Toya. Pasuecan Ida Sang Hyang Widi sane maguna ring pertiwi. Hidup terasa kuangan tanpa toya. Inggih asapunika puisi titiang sane baktayang, pamuput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi Om. Inggih, sane mangkin titiang jagi ngaturang puisi Bali Anyar, sane mamurda Bulan, olih Prabandari 23. Bulan. Petenge setata galang, krana bulan setata nyinarang. Katimpalin sinar sang bintang, masanding sareng sang kunang. Yéning sang bulan katangkebin awan, sinarné setata ilang. Guminé peteng, langité sepi. Krana katinggalin olih Sang Candra. Inggih asapunika puisi sané katur titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang jagi ngwacén puisi Bali Anyar sané mamurda Akasa olih Windayani 40. Akasa, mawarna biru yéning galang, peteng yéning bulan. Becik dugas semengan, mulang uning kala kasandikala. Akasa, teduh lan asri, tegarang plemekan, akasa sané asri. Inggih asapunika titiang puisi sané katur titiang, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi maktayang puisi sané mamurda Aksara olih Sintia 27. Aksara wénten ring jagat ngawit saking dungu. Marupa sasuratan, nadi lambang, ungguhan, napi sané wénten ring jagat. Nadi lambang ungguhan, wirasa lan manah. Aksara kasurat ring akéh rupa. Sakadi akéhnyané pabinang, pangrasa i manusa, manah i manusa, lan déwéknyané i manusa punika. Aksara kasurat ring akéh média. Kaanggén kawacén lan nguningayang. Yadiastun nénten makasami prasida karesepang. Inggih asapunika puisi sané tiang aturang. Sané mangkin titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, sané mangkin titiang jagi ngwacén puisi Bali Anyar sané mamurda Sang Surya olih Tara 28. Sang Brahma pinaka utama, sumber sané marupa téja. Sang Surya pinaka simbol déwa sané kapuja. Sang Surya, panugrahan Ida Sang Hyang Widi Wasa, ngicéning karahajengan ring jagaté puniki, setata nyinarin gumi lan pertiwiné. Inggih, sané mangkin puisi sané kabaktayang titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, sané mangkin titiang lakar ngwacén puisi sané mamurda Hujan olih Tiara 36. Dinginé sampun kakangenin, ritatkala sang suryané ngemanesin, makejang jadma setata nglurin, apang gelis Ida tuun ngemanesin jagat. Nanging disubané ia tuun maplesiran, tusing ada tongos ia manongos, tusing ada tongos malih ia majalan, makasami kelem kadinginan. Tan wénten sané prasida nglurin. Tan masih wénten sané prasida nyodin. Hujan, ipun rauh praraga, ngaba gedeg ati, nyingakin guminé né mangkin. Inggih, asapunika manten atur titiang, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Tiang mangkin jagi ngwacén puisi Bali Anyar sané mamurda Sang Bayu, olih Anggun 3. Sang Bayu, pinaka sumber kautaman, pangicén panguripan, sané nénten prasida kagantiang olih sané liana. Sang Bayu, tanpa mabaos Ida masuara, wénten rasa tanpa raga. Semilir-semilir ngampehang raga. Kangin kauh tanpa pamit ngetisin raga. Rikala anom Ida masawitra, nanging rikala ageng Ida mameseh. Sang Bayu, paicén Hyang Widi sané pinih maguna ring jagat puniki. Inggih, asapunika puisi sané kawacén titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, sané mangkin titiang jagi ngwacén puisi sané mamurda Sabeh olih Aldi 15. Suryané macaya najeg ring tengah ambara. Guminé galang tur kebus padéwékan titiang. Nanging ambu badeng rauh ngangsan ngebekin ngilangin Sang Surya. Raris yéh labuh ring ambu ngaénang guminé damek. Kebus maganti dingin, galang maganti rauh, keneh sebet dadi liang. Nika wastu saking sabeh. Inggih, sapunika puisi sané aturang titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin titiang lakar ngwacén puisi sané majudul Lidah Buaya olih Yosira 34. Inggih, mriki puisi titiang. Lidah buaya, doné gadang sakadi alasé. Ragané mangan sakadi jawa. Yadiastun ragané tan sajegég anggrek, nanging akéh madua kagunannyané. Lidah buaya. Ritatkala ané tiosang ngaénang anaké liang, nanging ragané ngaé anaké séhat. Ragané mati kanggé kepentingan manusiannyané. Lidah buaya. Inggih, sané mangkin puisi sané atur titiang, titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi ngwacén puisi Bali Anyar mamurda Kedis Buana Agung. Olih Tiara 30 Besik. Dini, titiang nyingakin Sang Hyang Suryané matangi. Ida matangi rauh saking kangin. Kedis-kedisé pada girang ia macanda, setata ngasriang guminé puniki. Kedis ring Bali, wénten matinggah ring carang punyané, wénten masih sané makeber ngindang ring ambarané. Nyalanin hidup sakadi ring suargan. Kedis Bali, nyambut semeng jagat rayané. Kampidné sané ngrekah sakadi sekar, ring jagat langit Buana Agungé sami. Inggih, wantah asapunika puisi Bali Anyar ring titiang, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih, mangkin titiang jagi nglanturang puisi sané mamurda Sekar Bumi olih Anak Agung Istri Aprilia 01. Sekar Bumi, suaran gericik toya sané ngulangun. Damar di langit menyinarin. Tumbuhnyané kembang di duur pertiwi, asri jegég lan mangudih ati. Sekar Bumi, sakadi lingga yoni kaanggén sembah bakti, nyunarin manah titiang ring kapetengan raga. Liang manah titiang, sakadi miné sang kembang sané mangiterang gumi. Dumadak sida kaanggén bekel manumadi, apang prasida dados jatma maguna. Inggih, wantah asapunika puisi Bali Anyar atur titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Sané mangkin tiang jagi ngabaktayang puisi sané mamurda Pasisi Pasih olih Adi Pratama 9. Anginé ngesir ngampehin punyanyuh. Ombaké uber-uberan ngrebut niman bibih pasih. Langité masaput awan putih, matimpal Sang Surya, sané ngelah ati ngédéngang raga. Kedis-kedisé ngindang ring pasisi pasih, makeber negehang, nyujuh langité baduur. Bias-bias batu putih, sané nglimurang manah ring ati. Ngilangin rasa sebet, ngubah dados rasa liang. Inggih, asapunika puisi titiang, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Tiang jagi ngabaktayang puisi sané majudul Cicing Kacang olih Jack Kenichi 11. Cicing kacang, ten ada né ngrunguang, hidup di jalan, ten wénten né ngubuh. Cicing kacang, liuné nyakitin, liuné nyabatin, mak ipun masih ten ngidang ngudiang. Cicing kacang, liuné nyampahin, yadiastun punika saking Bali, ten wénten ané ngubuh. Suksema. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Titiang jagi ngamaktayang puisi sané mamurda Anggrek olih Hans 39. Anggrek. Anggrek. Luung ragané. Ngainan atin titiangé santi. Yadiastun ambarané katutupin ambu, ragané tetep makenyem ring titiang. Anggrek. Pesonanipun, sapangrauhanipun, ngainan titiang santi. Titiang nunas cica, dumugi anggrek ten kalangin warsa. Nggih, asapunika puisi titiang sané mamurda Anggrek. Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin titiang jagi ngamaktayang puisi sané mamurda Tirta. Kertajaya 38. Tirta. Toya sané suci, madué energi, ngidupin jagaté puniki. Kaicén olih Ibu Pertiwi. Tirta, toya sané becik, sané prasida mresihin. Mresihin jagaté iriki, kanggé antuk déwa déwi, betara betari ring jagaté iriki. Inggih, asapunika puisi sané kabaktayang titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih, titiang jagi ngamaktayang puisi sané mamurda Saraswati olih Gedé Agus Iliawan, 06. Saraswati. Ring dina Saniscara Umanis, dikala galah sané becik, liu anaké ka pura mawastra putih-putih, lakar nunas wara nugraha. Asok dupa sané miik ngalub miwah suaran mantra sané suci, prasida ngaénang manah santi. Ngaturang sembah antuk Sang Hyang Aji Saraswati. Nggih, puputin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi ngabaktayang puisi sané majudul Nyepi olih I Komang Wahyu Dharma Supta 13. Nyepi, sasih kasanga sampun rauh, maciri jagaté sepi. Nyanggra rahina sané tenget, apisan awarsa. Panyepian, jagat sepi buka jampi, dresta jagat Baliné. Awai sané kajantos, mapuasa cara iraga. Jagat sepi tan katanding, ritatkala rahina sané tenget sampun rauh. Panyepian. Inggih, asapunika puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Mangkin titiang jagi maktayang puisi titiang sané mamurda Baliné Mangkin. Asapun sadurung nika titiang jagi nyinggahang angan, titiang Ida Bagus Gedé Wreknana, nomor absen 20. Niki Pulau Bali. Pulau sané ajeg tekén budaya lan sastra. Pulau sané kaloktah ring dura negara, ipidan, tanah lan carik kari linggah, gunung lan pasih kari suci, nika mawinan Bali setata asri. Nanging né mangkin, yéh telah meluap ke sisi, dini ditu abrasi, ulian nguruk pasih di pesisi. Gunungé magejeran, liu anak melaib ngungsi, nyaru-nyaru kasakisi, mapinunas kema mai. Tusing ja ulian kuangan banten, boya ja krana kuang pakelem. Tusing ja marasa, buta kala tuah iraga, ngaé bencana tuah i manusa. Inggih, asapunika tutup puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Titiang jagi ngaturang puisi sané mamurda Ujan olih Widya Arnyani 30. Ujan. Dugas tanahé tuh, makejang makita ujan. Ujan tuun, makejang liang. Ujané bales, yéh hébah. Makejang melihang ujan. Yéh hébah ulian luu di tukad, yéh hébah ulian sing ada tetaruan. Sira sané ngranayang, sira sané kapilihang. Kéto solah i manusa. Inggih, puput aturin titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Inggih titiang jagi ngaturang puisi sané mamurda Anggrek olih Nadia 35. Anggrek, bungan anggrek. Yadiastun ipun sampun langka, ipun kari dados bunga sané becik. Akéh mawarna, barak, putih, ungu. Anggrek, akéh wénten kupu-kupu. Ngenah di sisi akéh sané ngrereh ipun, bungan anggrek. Inggih asapunika puisi sané ngaturang titiang, titiang ngaturang parama santi. Om Swastiastu, titiang jagi ngaturang puisi sané mamurda Sandat olih Regi 26. Sandat, becik bungané, sakadi rasan tiang tekén beli. Nanging, wénten ké sané lunga tekén becik bungané, wénten ké sané lunga tekén miik baoné. Sandat, tiang sakadi bungan sandat, nénten wénten sané lunga. Beli sakadi capung sané singgah di bungan sandaté. Nanging beli lakar makaad, yéning wénten sané nuju. Inggih, kadi asapunika puisi sané aturang titiang, titiang aturang parama santi. Om Santi. Tiga. Om Swastiastu. Inggih, mangkin tiang jagi maktayang puisi sané mamurda Masekolah olih Adinia 17. Masekolah, liang kenehé ngidang masekolah. Sekolah cupit tusing dadi masalah. Ring sekolah akéh wénten timpal, matimpal saling asah, asih lan asuh. Masekolah, mangda uning solah parilaksana sané melah. Sing dadi saling pisuh, matimpal saling tulung, anggon bekel lakar nemu luung. Inggih, sakadi asapunika wantah puisi sané kabaktayang titiang, puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.